Tal vez ya no lo pueda ni decir. Era un amor perdido en las distancias, desde el Mediterráneo hasta los Andes. Amor de madre que no tuvo hijo, esperanza de un pobre sin trabajo. Era un amor que cuando imaginaba detenido el viento sur. Era un amor que se dejaba amar sin pasión, sin fuego, sin canciones. Era un amor que se negaba hasta en los bellos sueños. Un amor que en el mundo nadie pensaría como amor. Era un amor de la piel y la piedra, el desierto y una pequeña lágrima. Era un amor que nadie alcanzaría. Amor del exiliado con la ciudad natal. Llegó la poesía y me dijo: a ver si encontrás, sabías que volvía. Para que... sabías que volvía. Llegó la poesía y me dijo: un sí o bien un no me hicieron abrir nuevos caminos, abandonar caminos. Hasta que topé una noche con la poesía, me la pasaba volando de un lado para otro, según el capricho de mis tiernas amadas, que del amor solo sabían hacer el amor. La poesía me dijo con solvencia: para vivir un hombre no necesita volar, menos aún de un lado para otro tras su amada. Un hombre debe tener los pies a la altura de los pies, el alma al alcance de una breve caricia, el sol sobre la tierra a la hora del sol, el cuerpo y la palabra con ríos disponibles, y a la noche algún sueño, una historia de amor. Un hombre tiene todas sus esperanzas en el hombre. Un hombre tiene como bandera la libertad, le da agua al sediento y lucha por un trozo de pan, y ama, hace como que ama, pero no sabe amar. Un hombre, dijo la poesía con severidad, un hombre sabe que morirá y no le importa. Sabe que muere cuando escribe y sin embargo escribe. Sabe que cada amor lo mata y sin embargo se enamora. Un hombre, le dije, ambiciona volar, y aunque no pueda, no le importa. Ambiciona volar, ama la ilusión de volar, sentir en ese instante que algún día... Un hombre, poesía, es capaz de matar. Es capaz de comerse el corazón amado, quitarse de la boca con asco un beso de amor y amar de sus cautivos amantes el dinero. También, una tarde cualquiera, un hombre se deja acariciar por una brisa, un aire, un sentimiento lo golpea en el pecho, y el pobre hombre, cayendo, se enamora. Y hace como si tuviera sangre en las venas, y salta y corre, y se acaricia con frenesí, y quiere entregarse totalmente por amor. Y ahí viene la policía y lo encarcelan. ¿Me sigue, poesía? Del hombre hablamos. Es capaz de morir por ideales falsos, capaz de hacer la guerra por casi nada, dejar morir su otra mitad en silencio.
se mete en el centro del volcán y lo desafía. Quiere atravesar los océanos con su cuerpo, tocar la inmensidad, el cielo con sus versos, agujerear el vientre de la montaña, la piedra. El hombre quiere llegar con sus latidos al centro desconocido de la tierra, a la vida íntima de todos sus amantes. Quiere llegar al corazón de las cosas. Y se enamora, poesía, y se pudre como una flor al sol cuando alguien se muere o lo abandona.